Чалахай чарых кӱннең, аарлығ кӧрігҷілер паза араласчылар. Добрый день, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на 17-м республиканском конкурсе хакасской авторской песни «Хысхы саңнары». Пу марығды асхан саблығ хакас чонның ӧмезі «Чон кӧглері», устағҷызы Ирина Карачакова. Олар кӧзіткеннер иргі кибір «Хысхылых абыры». Турғысхан аны Антонина Семёновна Тутачикова. Хысхылых тутхан оол хайдағ даа хысты таллап аларға чарир полған чонның аразында. Хысхылых марығ хайраллапча паза ӧскірче пос кӧңніліг пасхан сарыннарны толдырчатхан чайаачыларны. Асча наа аттар, алайзар сығарча наа чылтыстар. Пос кӧңніліг чайаачыларны анаң андары тоғыннарына кӧктірері наа сарыннарға, наа сӧстерге паза кӧглерге. Амды чарадыңар таныстырыбызарға пістің чарғыҷыларнаң. Чарғыҷылар устағҷызы, хакас чонының драматургы, писателі, чонның чайаачызы, Россия писательлерінің пірігізінің араласчызы, Россия журналистерінің пірігізі араласчызы, Россия театр тоғынҷылар пірігізінің араласчызы, хакас чонның саблығ тоғынҷызы Илья Прокопьевич Топоев. «Читіген» театр драмазының музыка пӧлігінің устағҷызы, хакас чонның чайаачызы Олег Валерьевич Чебодаев. Актёр, режиссёр, Хакас национальный драматический театрының Топанов адынаң театральный студия выпускнигі, паза Санкт-Петербургский академия театральный искусствозының режиссёрский факультедінің выпускнигі Марас Чибур. Амды пастапчабыс пастағы чардыхты. Пастағы чардых адалча «Кибір». Амды удурлаңар пастағы араласчызы Шалгынов Юрий, Асхыс аймағы, аал Оты. Сӧстері Геннадий Кичеевтің, кӧӧ Юрий Шалгыновтың. Хазыңнар, удурлаңар!